အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်အခုဗီဒီယိုလေးမှာ have got has got နဲ့ပတ်သက်တဲ့ listening နဲ့ speaking lesson ကိုလေ့လာကြမယ် Shall we start? Listen and underline the alternative you hear နားထောင်မယ်ကြားတဲ့စလုံးကို underline လုပ်ပေးရမယ် Let's listen. Unit 3 People Recording 1 1. Kate's got 5 sisters. 2. I've got a sister and 2 brothers. 3. They haven't got a car. 4. He hasn't got a big family. Speaking lesson ဘက်ကိုကြည့်ရအောင် Write question to ask other students. တငယ်ချင်းတွေကိုမေးဖို့အတွက်မေးခွန်းတွေရေးပေးရမယ် Find someone who ဒီ activity ကအတန်းထဲမှာတငယ်ချင်းတွေကိုမေးခွန်းတွေလိုက်မေးပြီးတော့ yes လို့အဖြေရတဲ့သူကိုရှာရတဲ့ activity မျိုးဖြစ်တယ်မေးခွန်းလေးတွေရေးကြည့်ရအောင် Number 1 has got a really talkative friend. မေးခွန်းမေးမယ်ဆို Have you got a really talkative friend? Number 2 has got an interesting job. မေးခွန်းမေးမယ်ဆို Have you got an interesting job? Number 3 has got keys in his or her bag. မေးခွန်းမေးမယ်ဆို Have you got keys in your bag? Number 4 has got a dog or a cat. မေးခွန်းမေးမယ်ဆို Have you got a dog or a cat? Number 5 has got a birthday this month. မေးခွန်းမေးမယ်ဆို Have you got a birthday this month? Let's call it a day. See you.